والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإسلام الدين جميع الأرض وشهداء الصالحين جميع العلماء العاملين فوق المحدثين وقرآن فصل وسادة صحبة المحققين والجمعين خصوصا أرواح سيدنا حسن البصري وجودنا بعد شرط قادر الجيلين الشيخ محمد عبد الكريم الصدر المدني الشيخ محمد رشاد بن عبد الله كلام في البنجري الشيخ قشمان والبن هاجس البنجري شيخنا العربي الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف في هذا الكتاب أن الله تغشاهم برحمة المغفرة يعلن الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلوم خصوصياتهم وكراماتهم في دين الدنيا والآخرة وبنية أن الله يرزقنا وأهل بيت أجمعين توبة المغفرة التوفيق وهداية واستقامة وحسن خاتمة عند الموت في العافية وعلى هدي النية وعلى مصاب الصالح إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini kembali kita diberinya taufik hidayah, kesehatan dan keafiatan, sehingga kita dapat menunaikan kewajiban kita menuntut ilmu agama,
Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa menguatkan iman dan takwa kita dan menambah amal ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan hajat doa kita, memudahkan, melancarkan semua urusan dunia akhirat kita. Mudah-mudahan semua keluarga kita, anak-anak kita diselamatkan daripada mara bahaya. Mudah-mudahan diselamatkan daripada dunia akhirat. Mudah-mudahan kita semua husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wa hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid darain amin. Wa an Anas radhiyallahu anhu, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anna rajulaini, sesungguhnya ada dua orang laki-laki, min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kharaja, keluar atau selesai bermajlis, min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi lailatin muslimatin, pada malam yang sangat gelap. Rupanya ini awal masuk bulan atau akhir daripada bulan itu, sehingga gelap gulita, ya kan? Karena kalau sudah di 10 sampai ya antara 12 sampai 17 itu tarang. Full tarangnya malam 14 purnama, ya kan? Jadi jazirah Arab itu, ya kan, kalau sudah tengah bulan itu pasti tarang sudah. Nambah hari kadada si lampu yang menyinari daripada jalanan atau di kotanya, ya kan, hanya di rumah masing-masing. Nah, jadi malam itu dua sahabat ini selesai tuntung majelis Nabi, bulikan bahasa kita. Wa ma'ahuma mislul misbahaini baina aydihima, dan dengan dua sahabat itu seperti mempunyai dua lampu, ya kan, terang, baina aydihima, di hadapan mereka. Padahal pada misi lampu cuma tarang nih nah, berdua nih nah, hebat benerna. Ya kan, tarang berdua tadi kan misi lampu. Padahal pada maftaroko, manakala berpisah keduanya, lain rumah sudah, ya kan, soro ma'akuli wahidin minhuma, jadilah tiap-tiap keduanya itu wahidun hatta ahlahu, menjadi tarang masing-masing sampai ke rumahnya masing-masing. Nah, ini kan bab kemuliaan para kekasih Allah. Jadi di hadis ini sahabat Rasulullah SAW itu ada yang diberi keistimewaan bahwa dirinya itu tarang, keluar cahaya dalam dirinya sehingga menjadi lampu sidin berjalan dalam kegelapan. Bukannya sidin membawa sintar, lain lah. Karena ada sintar balik. Kada ini kisah karomat. Para sahabat itu bisi karomat, bisi kelebihan dirinya, ya kan, menjadi tarang sehingga menjadi penerang, menjadi lampu di dalam di malam gelap gulita tadi. Dan inilah artinya Allah Ta'ala yang memberi. Jadi minallah juga semuaan itu. Kenapa jadi dapat keistimewaan itu? Karena mereka selalu menjalankan ibadah kepada Allah, selalu menjalankan ketakwaan kepada Allah,
Bahkan bukan hanya ibadah wajib, ibadah sunnah pun sangat diamalkan oleh mereka. Makanya ada hadis lah, ya kan, tidaklah seseorang itu mengerjakan daripada yang wajib kecuali mereka itu menjadi dekat kepadaku, ujar Allah Ta'ala. Ya kan? Lalu sambungan hadis, tidaklah seseorang itu mengerjakan amalan sunnah kecuali mereka itu dapat kecintaanku, ya Allah Ta'ala. Dan bahasa kitanya nang itu. Jadi siapa yang menggawi ibadah wajib, inya dekat dengan Allah. Siapa menambah ibadahnya dengan ibadah sunnah, pula dapat kecintaan Allah. Sehingga di hadis itu, ya kan, kuntu yadahu, aku yang jadi tangannya yang mereka itu memegang sesuatu. Kuntu basarahu, aku yang menjadi mata yang mereka itu melihat kepada sesuatu. Kuntu sam'ahu, aku menjadi pendengarannya setiap apa yang ia dengar. Allah Ta'ala menolongi akan aku menjadi penglihatannya, maka penglihatannya tembus sampai ke mananya hendak. Kada ada dinding lagi, ya kan, kada ada sekat lagi, sejauh apapun terbuka hijab bagi mereka, maka mereka tahu apa yang jauh dan apa yang terdinding. Kenapa? Nih kuntu basarahu nih di hadis ini. Kenapa dapat keistimewaan itu? Karena mereka menambah-nambah dengan amalan sunnah. Kan ini. Jadi rata-rata lah, bukan rata-rata, pasti para waliullah itu amal ibadahnya luar biasa. Bukan hanya sunnah tapi wajib. Sehingga mereka dapat tetal habibullah, dapat tetal waliullah. Arti waliullah itu kekasih Allah. Ya tadi, siapa yang mengerjakan amal sunnah, maka aku jadi kekasihnya. Ya kan? Makanya jadi kekasih daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jadi kita begamatan juga sedikit demi sedikit nih, nang wajib sudah digawi, alhamdulillah, tambahi pulang nang sunat, ya Allah, supaya kita ini menjadi kekasih Allah Ta'ala juga dengan amalan sunat tadi sesuai hadis itu dah. Karena ibadah sunat ini juga menjadi labak ujungan daripada amal kita. Kalau amal wajib kada mau ditambah-tambah lagi, ya Allah, kada mau tambah lagi amalan wajib. Bahyang zuhur ya 4 rakaat juga. Kalau pang sudah pensiun jar apa nak menambahi rakaat sembahyang zuhur jadi 5 supaya banyak pahalanya. Kada sah. Kelihatannya banyak ibadahnya, tapi kada sesuai syariat, kada sah. Kalau pang berpensiun apa sembahyang subuh ni hendak 3 rakaat aja nah, asa sedikit benar 2 rakaat nah. Oh ayolah. Kada sah. Yang hendak menambah daripada ibadah itu di ibadah sunnah. Ayo sebanyak apapun hendak sembahyang sunat, kada ada batasnya, ya kan? Imam Ahmad bin Hanbal setiap malam sembahyang sunat 300 rakaat. Oh malah. Imam Syafi'i berapa ratus rakaat juga. Nah, ada gampangan. Kita bang 300 kali guling. Orang rakaatnya guling. Dan kita adalah ulun pribadi juga kita. Artinya itulah sudah jadi amaliyah wali itu pasti biar banyak ibadahnya. Karena kita dengan amalan itulah mereka dianggap menjadi wali Allah. Ya tadi nih kisahnya nih, nang sahabat nih dapat keistimewaan awalnya menjadi cahaya, ternyata ada di wadah kita zaman kita juga, ya kan, kada jauh daripada zaman kita tuh Habib Muhammad Al-Idrus, dikenal dengan Habib Neon Surabaya, ya kan, Ampel, di Ampel situ dah, ya kan. Jadi sidin itu lah setiap malam Jumat membaca burdah,
Di majelis Sidin Ketapang Kecil, di rumah Sidin Ketapang Kecil daerah Ampel itu ada Ketapang Kecil, ya kan, di majelis di rumah Sidin baca burdah. Ketika itu malam itu mati lampu. Jadi jamaah nih abut nih kayak apa membaca? Ada melihat. Lalu dengan izin Allah, qudrat iradat Allah, awak Sidin menyala, lalu Sidin tarang, lalu orang kawa melihat bacaan burdah tadi, lalu kawa lagi membaca. Sejak itulah digelar Sidin Habib Neon. Habib Neon artinya Habib mengeluarkan cahaya seperti neon. Nah itu Habib Muhammad Al-Aidarus, ya kan. Jadi kalau di Ampel itulah banyak yang diziarahi, ya bukan Sunan Ampel aja padahal. Langkah disayangkan namun kada lain juga. Mun di Ampel itulah mengkawa jangan kada ingat ziarah ke Ampel Kubah juga. Ampel Kubah itu kalau pian sudah tuntung di Ampel, Sunan Ampel, ya kan, keluar melalui lorong-lorong pasar itulah. Nah, kalau kita arah keluar berarti belok kanan. Kalau betarus kan parkiran misalnya. Parkiran di belakang bisa juga bang. Ini arah pasar itu dah, arah yang orang berjualan panjang ke sebelah kanan. Terus sana sekitar berapa ya? 200 meter kalau lah. Nah, itu sebelah kanan ada kubah. Disitulah bermakom Habib Muhammad Al-Habsyi dan Muhammad Al-Muhdor, itu waliullah situ. Ya kan, murid dari Sahibul Maulid Habib Ali Habsyi, isi murid Habib Muhammad Al-Habsyi juga. Nah, keistimewaan Sidin ini setiap malam Senin baca Mad Habsyi, nah, sampai terdengar oleh gurunya di Siwon sana. Di Siwon, tarik di Hadramaut, dari Ampel membaca nih, kedengaran oleh gurunya di Siwon sana. Kan ada gempalan ya. Luar biasa karomat Sidin inilah. Habib Muhammad Habsyi lawan Habib Muhammad Al-Muhdor, minantu Sidin. Jadilah mintuha lawan minantu nih, ya kan, sama-sama wali, ya kan. Jadi minantu ini padahal hendak pada mencium tangan mintuha, karena ini abah ya Allah. Anak Sidin itu menjadi bini Sidin, Habib Muhammad Muhdor nih. Ini kuburnya di kubah itu juga, ya kan. Pokoknya apabila nak mencium ditarik Sidin. Padahal minantu nih, tapi wali juga. Nah, ketika itu meninggal, ya kan, Habib Muhammad Al-Habsyi tadi, nah, mintu Hasidin betul meninggal. Lalu Habib Muhdor, kawa apa mencium tangan mintuha ini meninggal sudah, ya kan. Sekali biar sudah dibersih segalanya, anak mencium tangan, sudah meninggal deh. Ya Allah, kawa hari ini aku mencium tangan Sidin. Sekali nak mencium tangan, parak sudah tangan, sekali bergerak aja gue. Nanti jadi aturan kada saking kada hendak dicium oleh minantu nang wali juga Habib Muhammad Al-Muhdor nang awal-awal menyebarkan tuh japin dah Sidin dah dari Bondowoso. Sidin Bondowoso, Habib Muhammad Muhdor Bondowoso itu awal-awal yang mensiarkan dari Tarim ke Indonesia Jawa ini, tari anu tuh dah menjapin dah. Ada kalau nang habaib rancak, bukan menari juga lah tuh, zikir itu semua anda. Nah, ada syairnya segalanya. Ada kalau tuh bagian tradisi, ya kan, daripada para haba. Nah, itu yang membawa dari Hadramaut tuh Habib Muhammad Al-Muhdor Bondowoso, ia minantu Habib Muhammad Al-Habsyi Ampel Kubah. Nah, sudah ziarah situ, itu bagus ziarah pulang ke Batu Putih, menyeberang dari Ampel itu seberang ke Batu Putih, tapi bukan rajanya itu betarus Habib nang berpakihnya itu kan, di Habibnya bukan di situ, bukan malah nang di rajanya itu lain. Batu Putih itu memang raja padahal lah, cuma wilayah kuburan itu ada di dalam sedikit. Habib siapa nggak, Ahmad kah itu,
berdua beanding Habib Ahmad lawan Habib Muhammad enggak ada khilaf tuh lah. Bal bagih. Nah itu amalan sugih gitu. Jadi jagero dahulu hendak sugih, hendak lancar rezeki di bal bagih Batu Putih itu baca surah Waqiah izin 3 kali. Waqiah kan amalan sugih lah. Jadi mun pian nih kawan ziarah ke sana pasti berduit. Pian nih kawan ziarah ke Ampel sana pasti berduit dah. Ayo. Ya kan? Itu di Batu Putih dah. Setelah itu hanyar lagi hendak pakai beca ke ojek kah hanyar pak kuburan ke bagian kuburan Arab ya kan bagian habaib. Disitulah Habib Neon bertarus ke belakang. Kuburannya para habaib tuh. Di situ diantaranya Habib Muhammad Idrus atau Habib Neon. Itu tuh mengkawajangan kada ziarah yang sampai ke Ampel tuh dah. Ya para saja. Kada Sunan Ampel aja. Sunan Ampel tuh laos benar 700 tahun berapa ya 500 tahun yang lalu lah. Namun nang ulun ceritakan habaib tadi sekitar tahun awal-awal 1900-an aja. Nantinya 100 tahun yang lalu aja atau kurang daripada itu, ada 60 tahun yang lalu aja. Kada lawas benar buan sidin itu. Nah ini artinya inilah keistimewaan yang dimiliki oleh para wali yang diberikan oleh Allah Ta'ala, karena Buhan Sidin memang sangat taat ibadah kepada Allah. Tapi beribadah tuh jangan meunting karomat itu. Ya Allah, aku tahajud tengah malam nih banyak-banyak supaya aku dapat karomat. Apakah nang keluar misalnya di muhawone? Jangan, itu adanya kada ikhlas. Lillahi ta'ala aja kita mau diberi Tuhan diterima, mengkada dosa. Yang penting kita sudah menjalankan perintah. Selesai gitu. Inilah angka 6 sudah kan banyak loh sahabat nih. Sahabat ini bisi karamat banyak sekalinya. Sayyidina Abu Bakar memperbanyak apa semalam? Makanan. Ya Allah. Siapa lagi? Sayyidina Umar apa semalam? Nang menulis di Sungai Nil tuh. Ya Allah, karamat sidin. Mbah itu pulang nih para sahabat yang berdoa dikabulkan Tuhan, orang yang menghina menzolimi sidin. Nang ini pulang yaitu keluar cahaya di awaknya. Ada pulang nang kada hancur semalam ya kan, nang terbunuh di medan perang kada hancur awaknya sudah 6 bulan dah digali hendak memisah daripada kubur nang lain, sakanya utuh. Ya kan kada hancur, utuh lah, lain alung lah. Utuh. Ya kan kada hancur. Kada gampangan inilah karamat para sahabat wali berarti itu. Nah kita lanjutkan lagi hadis berikutnya nih, panjang hadisnya nih, karamat para sahabat ya dah. Nah kita baca dikitlah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala berkata ya, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyrata rahtin ainan sariyatan, mengutus oleh Rasulullah SAW 10 sahabat sebagai mata-mata perang, ainan sariyatan, mata-mata perang. Nah ini siasat harus ditahu daripada tipu daya musuh, maka dikirim mata-mata supaya mengetahui kayak strategi mereka, ya kan? Wa amara alaihim Asib bin Thabit, maka mengutus atau menyuruh memimpin dari 10 itu oleh Nabi Asim bin Thabit. Nah ditunjuk Asim, pimpinan mata-mata tadi. Nah Al-Ansari, orang Madinah, orang Ansar radhiyallahu anhu. Fantalaku tulakan yang 10 tadi. Hatta idza kanu bil hudati, sampai mereka di daerah Hudat, baina Ospan wa Makkah. Nah jadi Hudat ini tempat antara Ospan dan Makkah. Zukiru lihayyin,
Disebutkan di situ ada Bani Hayyin min Huzail, dari Bani Huzail. Yuqal lahum Banu Lihyan, ada juga memadahkan itu Banu Lihyan. Panafaru lahum, maka utus, ya kan, Banu Lihyan tadi biqaribin min mati rajulin romin, sekitar 100 ahli panah, laki-laki 6 ahli panah. Nah, jadi kan tadi 10 tadi kelak sampai situ pindah ketahuan orang, maka Banu Lihyan tadi atau Huzail tadilah mengumpulkan atau menyiapkan daripada 100 ahli panah. Patasu azarahum, maka menawanlah mereka, dapat sekalinya sahabat Nabi 10 ini dapat tertangkap kayak itu nah, ya kan. Patasu azarahum falamma ahsa bihim, manakala merasa bahaya nih terhadap 100 ahli panah tadi, Asim oleh sahabat Asim wa ashabuhu dan 9 kawannya, laja'u ila maudiin, bersembunyinya di suatu tempat. Berarti belum ketahuan lagi lah, belum dapat lagi nih. Fa'ajaqa bihimul qaum, maka mengepung, tapi ketahuannya di sini bersembunyi Asim dan kawannya tadi, lalu mengepung, ya kan, Banu Lihyan tadi. Faqalu, dan mereka berkata, anzilu, ayo keluar, fa'atu biaidikum, ayo serahkan tangan kalian, walakumul ahdu wa mitsaq, bagi kalian itu ada perjanjian dan aman aja gitu nah. Ahdu wa mitsaq, ya kan, amun hakun ini kena dijaga aja. Allah taqatula minkum ahadan, bahwa kada dibunuh, kada kami bunuh ikam. Faqala Asim bin Sabit, pimpinan sahabat Nabi 10 itu berkata Asim, ayyuhal qaum, wahai kaum, amma ana fala anzilu ala zimati kafir, amun aku kada menyerah juga lah, kada menyerah atas jaminan orang kafir. Melawan kisahnya Asim nih. Allahumma akhbir anna nabiyana, berdoa sendiri, ya Allah, habarkan nina keadaan kami kepada Nabi Engkau sallallahu alaihi wasallam. Para mauhum bin nabli, maka memanahlah mereka itu kepada mereka bin namli, dengan panah. Faqatalu Asiman, maka membunuh ia akan Asim, meninggal Asim pimpinan 10 tadi. Wa nazala ilaihim salasatu nafarin, maka menyerah dari 10 itu 3 orang, al-ahdi wal mitsaq, atas perjanjian dan jaminan. Minhum 3 tadi, Ubaid namanya, wa Zaid bin Dathinah, wa rajulun akhar, saikungnya ada ada seorang laki-laki, ada memadahkan Abdullah bin Tariq namanya. Nah, jadi 10 tadi berarti 7 meninggal lah di panah tadi, termasuk Asim pimpinannya. Tertinggal 3. 3 tadi, Ubaid, Zaid dan Abdullah bin Tariq. Palamastamkanu minhum, manakala mereka menyerah, antalaku altara kisihim, melepaslah mereka tali busur panahnya, paradatuhum, untuk mengikat mereka bertiga nih nah. Kan terbawa tali nih tali kan terbawa, jadi tali busur yang dipacul itu yang diikatakan kepada yang bertiga tadi. Qala rajul asarisu, berkata laki yang ketiga tadi, Abdullah bin Tariq nih, hadza awal qadri, ini awal-awal terbunuh juga, ya kan, dari setelah 7 tadi nah. Wallahi la ashabakum, demi Allah aku kada mengikuti kamnina. Inna li bihaulai uswatun, bahwasanya aku dengan mereka itu terbunuh. Yuridul qatla, terbunuh. Fajarruhu wa alijuhu,
maka dipaksanya dan disiksa. Fa'aba yashabahum, maka enggan dia mematuhi daripada orang kafir. Faqtaluhu, dibunuhnya jiwa. Sisa berdua berartilah. Jadi terbunuh pulang Abdullah bin Tariq. Wantulika bi Hubayb wa Zaid bin Dasinah, maka dibawalah Hubayb dan Zaid. Nah, tinggal berdua lagi. Ya kan, hatta ba'uhuma di Makkah, sampai mereka itu menjual. Hubayb lawan Zaid ini dijual di Makkah. Ba'da waq'ati Badrin, setelah kejadian perang Badar. Pabta'a, maka membelilah Banu Harith bin Asim. Nah, lalu dibeli yang kan tadi dijual. Siapa yang membeli? Banu Haris, anak-anak Haris bin Amir bin Naufal bin Abdul Manaf, Hubayban akan Hubayb. Nah, Hubayb ini ditukari oleh anak-anak Haris. Wa kana Hubayb ini wa qatala Harisa, nang membunuh Haris. Nah, anak balas dendam berarti deh. Jadi Hubayb ini membunuh Haris. Ketika Hubayb ini dijual, tertawan nang menukari Hubayb anak-anak Haris. Berarti apa tujuannya? Nak mau balas, berarti kau nang bunuh abah kami semalam. Ya kan? Jadi Hubayb ini membunuh Haris yaum Badrin, pada perang Badar. Ini kita mengisahkan hadis nih lah, sama yang kayak berkisah di cerpen apakah ya Allah. Nah, kita ini berkisah hadisnya. Kita udah gampang, ini Nabi mengisahkan. Fala bisa Hubayb indahum, maka tinggallah Hubayb bersama mereka asiran, keadaannya tertawan. Hatta ajma'u ala qatlihi, sampai mereka hendak berkumpul membunuh si Hubayb tadi. Fasta'ara min ba'di banatil Haris, maka dalam masa itu fasta'ara, meminjam Hubayb tadi min ba'di banatil Haris, kepada anak bebinian Haris. Jadi Haris ini banyak isi anak, diantaranya ada banat bebinian. Apa yang dipinjam? Musa, pisau. Yastahiddu biha, ya kan, ya hendak ada yang digunakan nih. Fa'aradhu, meminjam nih, ya kan, pisau. Pada Raja Bunayun, maka merangkaklah seorang anak-anak laha, ampun, binian anak Haris tadi. Wahiyya gofilatun, masih kecil. Wahiyya gofilatun, si anak itu lupa inya, ya kan, bahwa ini nih tawanan. Hatta atahu, sampai mendatangi si anak kecil tadi kepada Hubayb. Fawajadhu majlisahu, sekalinya si kakanakan tadi duduk ala fakhidhihi, di paha Hubayb. Wa Musa biyadihi, sedangkan pisau di tangan Hubayb. Berarti ini cucu lah, cucu Haris nih, ya kan. Fafazi'at faz'atan, maka takutan benar anak bebinian Haris tadi, bahwa anak ini diasuh Hubayb, di tangannya adalah ding. Wah, bisa dibunuh ya, ini anakku kena nih, jadi sandra. Nah, disandra, wah, bisa disandra kena nih, ya kan. Arafah Hubayb, yang mengetahui akan dia oleh Hubayb. Faqala, maka berkata Hubayb, atasyayna an aktulak, ikam takutan enggak aku membunuh anak kamu nih? Hubayb inilah, ikam takutan enggak aku membunuh anak ikam? Ma kuntu li'af'ala dzalika, aku kada membunuh. Aku kada membunuh. Qalat, lalu memuji yang bebinian anak Haris tadi, wallahi ma ra'aitu asiran khairan min Hubayb, demi Allah pada pernah aku melihat seorang tawanan yang paling baik selain Hubayb nih. Baik benar ikam nih. Bahasa kita aja nih lah, karena kadang mau membunuh seorang anak tadi. Wallahi laqad wajadtuhu yawman, demi Allah, ujar anak Haris nama binian, aku melihat akan Hubayb satu hari, yaqulu kitfan min inabin, memakan setangkai anggur, biyadihi, di tangannya.
Wa innahu lamusaqun bil hadid, padahal Hubaib itu lamusaqun terborgol bil hadid dengan besi, diborgol, diikat pohon besi, diborgol inilah. Wa di Makkah min samaratin, padahal kada dari Makkah itu buah anggur waktu itu. Aneh nih lah. Nah, ini karamat ditinggul nih. Padahal terborgol, padahal kada ada musim anggur, sekalinya Hubaib makan buah anggur. Wa kana taqulu, seperti itulah dikatakan oleh anak perempuan Haris tadi, nang anaknya di pangkuan Hubaib, nang dikiranya Hubaib hendak membunuh. Nah, innahu larizqun, sesungguhnya itu rezeki, razaqallahu Hubaib, yang memberi Allah akan Hubaib itu rezeki. Palama kharaju bihi minal haram, manakala mengeluarkan mereka anak-anak Haris ini dari tanah haram, liyaqtuluhu, untuk membunuh Hubaib fil hilli, di tanah halal. Nah, rupanya mereka kada mau mengotori tanah haram lah, tanah suci. Jadi keluar dulu ke tanah halal, hendak membunuh Hubaib. Qala lahu Hubaib, maka berkata bagi mereka itu oleh Hubaib, da'uni, izinkan aku nah, usolli raka'ataini, aku sembahyang 2 rakaat lagi. Ini kan hendak dibunuh nih. Jadi Hubaib meminta, sebelum ikam bunuh aku, izinkan aku nak sembahyang 2 rakaat. Pataraku, maka mengizinkan mereka itu para raka'atain, sembahyang 2 rakaat. Faqala, maka berkata, ya wallahi laula an tahsabu annama bi jazaa'un lazittu. Nah, demi Allah ya Hubaib, jikalau mereka kada menyangka aku ini takutan mati, lazittu, hendak aku tambah pulang sembahyang nih, kada 2 rakaat aja. Tapi kena aku sembahyang terus disangkanya kena aku takutan mati, jadi kada jadi menambah. Nah, itu maksudnya. Kalimatnya lah itu maksudnya, kada jadi menambah, padahal hendak benar nih nambahi rakaat asa nyaman nih, asa rami. Nah, lalu Hubaib berdoa, Allahumma ahsihim adadan, ya Allah hitung bilangan mereka ini nah, waqtulhum bidadan, bunuh juga mereka itu cerai-berai, wala tubqi minhum ahadan, jangan sampai tersisa seorang pun. Doa Hubaib ini lah. Wa qala, baca syair Hubaib sampai isan lah adalah. Habis sampai dikit lagi lah. Habis sampai. Palastu ubali hina aqtula musliman, bukankah aku mempedulikan ketika aku dibunuh sebagai orang muslim? Pada papa dibunuh asal aku ni Islam. Ala ay jambin kana lillahi masra'i, cara apa aja nih cara bunuhnya adalah demi Allah itu ya kan aku dibunuh. Wa dzalika fi dzati ilahi wa iyyasha, demikian itu atas zat Allah, pada zat Allah, iyyasha, jika dia menghendaki, yubarik ala awsali syi'win mumazza'i, memberkahi Allah atas organ potongan-potongan tubuhku yang yang berserakan, yang berserakan. Artinya seandainya awakku ini dipotong-potongnya, mutilasinya, Allah memberkahi. Kenapa? Aku masih berkeyakinan Islam, masih kada takutan orangnya. Wa kana Hubaib, adalah Hubaib itu huwa sanna lil muslimin, pertama orang Islam yang kutila dibunuh sobran sholat, bersabar dalam keadaan sholat. Nah itu orang-orang yang pertama anak dibunuh itu minta izin sembahyang dulu. Siapa? Ya Hubaib ini orangnya, ya kan? Kayak itu. Wa akhbara, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengkisahkanlah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sahabat-sahabatnya, yauma usibu khabarahu, di hari ditimpa
mereka nang sarak 10 tadi akan khabar mereka. Wa ba'atsana sun min Quraisyin. Nah, sudah titik situlah. Maka mengutuslah manusia dari Quraisy yang kafir Quraisy ila Asim. Jadi Asim tadi kan terbunuh sudah berdahulu kalau nang jauh antara Makkah lawan apa tadi itu di tengah kota sana, di tengah apa? Di tengah jalan sana Asim meninggal di sana. Lalu tulakan manusia tulakan bagian kafir Quraisy hendak mengambil mayat Asim nih, hendak mengambil mayat Asim, hendak diapainya kah? Cancangnya juga kah? Ini membalas dendam misalnya nih lah. Hina huditsu, manakala dikisahkan atau diberitakan annahu qutila, bahwa si Asim tadi sudah terbunuh. Ayatu bi syai'in minhu yu'rafu, bahwa didatangkan dengan sesuatu daripadanya yang diketahui. Artinya hendak dibalas inilah lebih kejam daripada itu nih. Lalu hendak mengambil jasad Asim. Wa kana qatala rajulan min uzamaihim, karena Asim ini seseorang yang membunuh pembesar Quraisy. Nah ya elah, hendak dicancangnya lah awak Asim tadi. Faba'atsallahu li Asim, maka Allah kirim bagi mayat Asim itu misladzulati, seperti payung, minad dabri, dari lebah, pahamathu, menjaga lebah tadi dari mayat Asim, min rusulihim, daripada utusan-utusan orang kafir tadi. Sekalinya mayat Asim dijaga lebah, penyangat apa lebah itu? Wangi. Awan lah, dijaga oleh lebah mayatnya tadi. Falam yaqdiru, kada mampu orang kafir Quraisy tadi hendak ayat ta'u minhu syai'an, memburu sebutingnya kata Allah, disangatnya doang. Lalu istilahnya akhirnya kada kawa mengambil mayat Asim tadi. Allah jaga dengan pasukannya berupa lebah. Maka kada kawa mereka hendak membalas dendam si mayat kepada mayat Asim tadi. Luar biasa lah. Kisah ini dua nang bisi karamat tadi lah. Satu Hubaib, apa karamat Hubaib? Makan anggur. Kada di musimnya, sahabat bisa nonton itu. Luar biasa lah. Nah, ini Asim pula karamatnya apa? Allah mengutus lebah menjaga mayitnya supaya jangan diganggu oleh orang kafir. Luar biasa lah. Inilah daripada kemuliaan yang dimiliki para sahabat, tidak lain dan tidak bukan karena memang mereka sangat patuh dan taat kepada Rasulullah dan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mudah-mudahan berkat hadis Nabi SAW ini kita semuaan sekeluargaan dan kita dikuatkan iman, takwa, kabul hajat dan doa. Mudah-mudahan kita semuaan mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ala hadiniyah wa ala safus salih wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ بالله من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله، والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نعم يا نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ تكبات ومقرناه ومعملنا من أنواع الخلق بهذا المجلس بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك وحولك وقوتك وقدرتك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك نودين حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم سائر الأنبياء والمرسلين ولكل صحابة والخلفاء والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جميع الأولياء والشهداء والصالحين جميع العاملين والمحدثين والقرى قسم مسألة سورة المحقق والأولياء الكون أجمعين ودواما مثل ثواب ذلك مع ذكرك وإحسانك خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا وعمنا وعمتنا وخالنا وخالتنا وقرابتنا أجمعين وإلى روح المرحومة صديق بنت صادق رما لأرواح آبائنا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلها فداء لهم من النار حجابا لهم من النار شراء لهم من النار وعزكا لهم من النار ونجاة لهم من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ونازلهم في قبورهم واجعل قبورهم غزة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة النيران يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن الرحيم بركاته اجعلنا وأهل بيتنا ولذريتنا أجمعين من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن الأولياء المتقين ومن الأغنياء الشاكرين ومن السعداء المقبولين يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن الرحيم بركاتهم يا الله سلمنا في مجلسنا سلمنا يا الله وأولادنا أجمعين في سفرنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
وسلمهم يا الله بالسلامة ويسر وبركة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Berilah semua halal